E o tatou tatalo. Ia malie upu a lou gutu ma mafaufauga o matou loto i lau faafofoga lo matou Atua, o lo matou papa ma le na te togiolaina i matou. Amene. Maua le matua e taitaiina ai tatou mai le tusi sa faitauina i lenei taeao mai le feagaiga tuai o le tusi o Samuele muamua i lona mataupu e 13. A o le fuaiupu e 13 e faapea ona faitauina ua fai atu ona fai atu ai lea o Samuelu iā Saulo, ua e valea i le mea ua e faina, ua e lē tausia le poloaiga a le Alii lou Atua na ia poloai atu ai ia te oe. Fai atu ai lea o Samuelu iā Saulo, ua e valea i le mea ua e faina, ua e lē tausia le poloaiga a le Alii lou Atua na ia poloai atu ai ia te oe. O lo o faasolo pea le faitauga o le tusi lea mai le feagaiga tuai o le tusi o Samuelu muamua, pei ona amata mai le Aso Sa talu ai. Le Aso Sa talu ai na tatou faitau ai i le mataupu muamua, ia ma ou faamatalaina ai le siosiomaga lea na ola mai ai Samuelu ma le mea na tupu i totonu o le aiga lea ona ua le fanau ia Hana le toalua o Elekana, ma avea ai le leai o sana tama ma ogatotonu galemu o ana talosaga e ave i le Atua. O le faatoga pea o Hana i le Atua i le fia maua o sana tama tane, na alu ai pea i le malumalu i Sailo e ave lona manao lea i luma o le Atua. Ia ona tali lea o le Atua iā Hana ma na foaina ia te ia ia lana tama tane, ina ua tautō ia Hana, afai e foai mai e le Atua ia te ia se tama tane ona ia toe foaina atu lea o le tama lea i le Atua. O lea la na foai ai e le Atua ia tama lea o Samuelu. Ia ona foai lea e Elekana ma Hana ia le la tama ulumatua lea o Samuelu e ave e auauna iā Eli le ositaulaga ia i totonu o le malumalu i Sailo. Ia o le tala la lena na amata mai ai le vaiaso talu ai. Ma o le vaiaso atoa lenei mai lava i le Aso Sa talu ai e oo mai, o lo o faasolo pea le faitauga o le tusi lea o Samuelu, ma o lo o aumai ai le faasolosologa o le galuega a Samuelu. Ma o nisi o mea o lo o tutupu i tala ia ma mataupu ia amata o le tusi lea o Samuelu o le valaauina o Samuelu e fai ma perofeta. E iloa foi le tala ia Samuelu ina ua nofo Samuelu i le malumalu ma auauna ia Eli lea na faalogo atu ai Samuelu i le valaau mai. Ia, faatolu lava ona faalogo Samuelu o sau le valaau ia ma alu ia Eli, ia fai atu Eli, a toe valaau mai ia ona e faapea atu lea i ai, ia fetalai maia o lo o faalogologo atu lau auauna. Lea la na aumai ai le valaau lea ia Samuelu. Ona avea ai lea o Samuelu o le ositaulaga ma le perofeta i totonu o Isaraelu. A o le taimi foi lea, o lea ua amata ai ona faagaoioi ia le Malo lea o Isaraelu. Mataulia foi o le atunuu lea o la e na ave lo latou manao i le Atua, fia fai so matou Malo e pei foi o isi Malo, fia fai foi ni o matou tupu e pei foi o tupu o isi Malo. Ia lea la e avea le tala lea o le Tusi o Samuelu e faamatala ai le atiaeina o le faigamalo lea a Isaraelu, ae avea ai ia Samuelu o ia e fesootai ma le Atua i le faagasologa o le atiaeina o le Malo fou lea o Isaraelu. Ia ma o lo o aofia i, ma o lo o aofia i mataupu o la ua uma ona faagasolo mai le aso Gafua e e oo mai i le taeao nei, ia galuega o lea sa feagai ma Samuelu, ia aemaise foi o le filifiliga o le tagata lea o Saulo. Filifiliga o le tagata lea o Saulo e fai ma tupu o Isaraelu, fai ma uluai tupu o Isaraelu. Ia ma faauuina ai ia Saulo e Samuelu e fai ma tupu. A lea la ua tatou faitau atu i le mataupu lea, e foliga mai o lo o aumai le manatu autu o le aso e faapea ua fou vale Saulo. Ia, ma o lea ua ou filifilia ai la le fuaiupu lea ua fai ma matua ona fai atu lea o Samuelu iā Saulo, ua e valea i le mea ua e faina, ua e le tausia le poloaiga a le Alii lou Atua na ia poloai atu ai ia te oe. E lua ia ni fesili o lo o taumafai le lauga e fia tulituliloa ina ia mafai ai ona aumai ia tatou, po o le a tonu lava le fouvalega a Saulo lea o lo o taua i le manatu autu, lea e faapea ua fouvale ia Saulo. Ia la ua aliae ai ni fesili se lua o lo o mafua mai i le matua. Faapea le faaupuga o le matua ona fai atu lea o Samuelu iā Saulo, ua e valea i le mea ua e faina, ua e le tausia le poloaiga a le Alii lou Atua na ia poloai atu ai ia te oe. Ma o fesili la e faapea, aisea ua tauvaleaina ai e le ositaulaga o Samuelu le tupu o Saulo? Aisea ua ala ai ona lafo le ona lafo le faaupuga lea a Samuelu iā Saulo? Ua e valea i le mea ua e faina. A o le fesili lona lua, o le a le poloaiga a le Atua o lea ua le tausia e Saulo? Mai le vaega o le tusi lea sa tatou faitauina i le taeao nei, o le a le, o le a le mea valea lea ua fai e Saulo? A o le a foi le poloaiga a le Atua lea ua le tausia e? Aua a maua tali o fesili ia, ona iloa ai lea o le uiga tonu o le manatu autu ua fouvale ia Saulo. O le tauvaleaina o se tagata, aemaise o se tupu filifilia, a o le tupu foi na filifili e le Atua e fai ma uluai tupu o le Malo o Isaraelu, a o lea ua tauvaleaina e le ositaulaga ma le perofeta lea o Samuelu. O le tauvaleaina o se tagata e foliga mai ai ua fulitua le tagata lea i ona tiute ma ona faiva. Aua e le faapea na filifili valeaina ia Saulo, o Saulo o le tagata e tupuga mai i le aiga o Sa Peniamina, ma o ia lea ua filifili e le Atua. E le faapea na filifili e le nuu, na filifili e le Atua ia Saulo e avea ma uluai tupu o le Malo Isaraelu. A o lea la e foliga mai e i ai se mea ua tupu, lea ua ala ai ona fai le tuuaiga lea ua fai e Samuelu ia Saulo. ua e valea i le mea ua e faina. O le fesili, o le a le mea? O le a le mea lea ua fai e Saulo? I le tala atoa lea na tatou faitauina e foliga mai o lea ua vaeluaina le autau a Isaraelu i la latou taua o lo o fai ma Filisitia. Ona ave lea o tagata e toaafe e vaai e Ionatana le atalii o Saulo, ae ave tagata e 2000 o autau ia e o faatasi ma Saulo. Ona osofai lea e Ionatana ma lana autau ia le autau a Filisitia. Ae ili ai e Saulo ia le pu e faailoa i tagata Isaraelu, o lea ua fasia e Saulo le autau a Filisitia. Vaega muamua ia o fuaiupu ia sa tatou faitauina. Ma ua faailoa ai o i tagata Isaraelu, o lea ua fasi e Saulo ia tagata Filisitia. Vaega muamua lea o le tala mai le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 5. Mea malie ai le aluga o le tala lea, ona e le o Saulo na faia le osofaiga, o Ionatana na faia le osofaiga lea o le autau a Filisitia, e le o Saulo. A lea ua ili ai e Saulo ma lana vaegaau e faailoa i tagata Isaraelu o Saulo lea na na faia le osofaiga ma ua na fasia tagata Filisitia. Foliga mai o le faafitauli muamua lea lea ua faailoa mai o le tagata lea o Saulo ma lona tulaga faataitai. Mea o le ituaiga taitai foi lea e manatu lava ia o ia mea uma. Manatu o ia e fia mata muamua i mea e manatu e na te faia. Aua sa tatau ona ili le pu ma faailoa ia Isaraelu, o Ionatana lea ua na faia le fasiga o Filisitia. Ae leai la, e le o le mea lena lea na tupu. O lea ua ili le pu a Saulo ma faailoa i o i tagata Isaraelu, o Saulo lea ua na faia le fasiga ma le osofaiga ia Filisitia, e le o Ionatana. Ma o lo o aumai la le tala lea, ma ua foliga mai ai ua faailoa mai le ituaiga tagata e i ai ia Saulo. Foliga e fia iloa ia Saulo i mea e fai e isi tagata. Ma e manatu Saulo foi lea ona o ia o le tupu, o mea e fai e isi tagata, o le a le afaina o latou igoa, o le a le afaina foi ia latou taumafaiga ma mea ua au i ai lo latou gafatia. Ae afai e fia tau se tagata e tau ai i se lelei, tau ai ia. Foliga mai ai le vaivaiga lena ia Saulo i le amataga o le tala lea ma le mea la e faamatala mai. Ona alu lea o le tala i lona vaega lona lua o le tala. O lea ua omai nei le autau a Filisitia, lea ua faamatala mai e 30,000 ia kaliota, ia, ma tagata tietie solofanua e toatele pe 6,000 ma. Ia, ma le toatele o tagata e fai mai e pei o le oneone o le matafaga le toatele o le autau a Filisitia lea ua omai. Ia, ona sosola ai lea o le autau a Isaraelu. Fai mai ua o ma lalafi solo i ana ma mea maualuluga ma, a lea ua totoe ai lava na o Saulo i Kilikala. Ona valaau lea o Saulo i le i lana autau, e aumai se se taulaga o le a osi. Ia ona avane lea o le taulaga, taulaga mu, taulaga faafetai. Ia ona fai lea e Saulo o le osiga o le taulaga. A ua uma ona faatonu e Samuelu ia Saulo e faatali atu mo aso e fitu. Faatali atu mo aso e fitu. A lea la ua avea le, le vaai atu o Saulo i le toatele o le autau a Filisitia, ma le taape o lana autau a Isaraelu, a ua totoe ai na o ia ma nai tagata e toaitiiti, ma mea ua fai ai e Saulo ia le osiga taulaga. Lea la e alu atu ia Saulo, lea ua taunuu i le aso lona fitu, la ua faatoa taunuu atu, lea ua oo atu ia Samuelu i o i Kilikala i le mea lea na tuu e feiloai ai ia Samuelu ma Saulo. E alu atu Samuelu, o la ua osi e, la ua osi e Saulo le taulaga. Lea la e i ai le vaega lea ua fesili atu nei ia Samuelu ia Saulo po o le a lana mea lea ua fai. Ae faamatala loa e faamatala loa e Saulo ia Samuelu, ua ou vaai atu i le i le autau toatele. Ua o foi tagata o le autau a Isaraelu. Ma o lea foi ua ou manatu ua e tuai mai. Ma o lea la ua ou manatu ai e fai ia le osiga o le taulaga i le Atua. Lea la e maua mai ai ma upu ia ua avea ma matua. Ona fai atu lea o Samuelu ia Saulo, ua e valea i le mea ua e faina, ua e lē tausia le poloaiga a le Alii lou Atua, na ia poloai atu ai ia te oe. Tolu ni aoaoga e o lo o fia aumai mai le aluga o le tala lea ua ou faamatalaina ma o lea sa tatou faitau ai foi, ina ia tatou iloa ai foliga o le fouvale o lea na fouvale ai ia Saulo, ae po o ai foi o la e fouvale i ai ia Saulo. Ma e faapea ia aoaoga mo tatou mai le tala lea. Muamua, ia e iloa ona tausi le va feagai ma le va tapuia o oe ma le isi tagata ma oe ma le Atua. Ia e iloa ona tausi le va lena. Ia e iloa ona tausi le va feagai ma le va tapuia o oe ma le isi tagata, o oe foi ma le Atua. E i tagata e ese le fau malo o latou mafaufauga. E mananao o latou lava e lalamua i mea e fai. Foliga mai e i ai le vaivai faapena o le tagata lea o Saulo, ma o lo o atagia i le vaega o le tala lea sa ou faamatalaina lea na na ilia ai le pu e faailoa ia Isaraelu ina ua uma ona osofai e Ionatana ma lana autau ia le autau a Isaraelu. Foliga mai e i ai le vaivaiga lena o le tagata lea o Saulo. Pei e fia mata muamua i mea e fai e isi tagata. E foliga mai foi o le tagata e lē manao ina ia aliali i luma isi tagata, ae o ia e tatau ona aliali i luma. Lea la ua le ilia le pu, ma ua le faailoa Ionatana, a ua faailoa Saulo. Foliga mai foi e faapena le uiga lea o Saulo pe a tatou mafaufau i le tala i le fasiotiga e Tavita o Koliata. Taulia foi le tala lea ina ua uma ona fasioti e Tavita ia Koliata, ona foi mai lea o le taua ua manumalo ia Isaraelu ia Filisitia, ona lagi ai lea e fafine Isaraelu ia la latou pese ma le vii, ma ua faapea ane ai, ua fasia e Saulo ana afe, a ua fasia e Tavita ana 10,000. Mai le taimi na faalogo ai loa Saulo i le vii lea, o i ina na amata ai ona inaina ia Saulo ina ia fasioti ia Tavita. Foliga mai e i ai le e i ai le vaivaiga lea e tupu i le tagata lea o Saulo. E le manao Saulo ina ia faailoa ni malosiaga ma ni taumafaiga ma ni mea e lelei ai isi tagata. E manao lava ia Saulo ia o ia le tagata e lalamua i luma i mea. Foliga mai o le mea muamua lea o lo o atagia i le tagata lea o Saulo, ma e foliga mai ua avea ma vaivaiga e tupu ai lona fouvale i mea. Aisea? Leaga ua na le iloa fai le va lea. Ua na le iloa fai lona va ma lona atalii o Ionatana. A o lea foi la ua toe tupu le mea i ina ua na osia le taulaga. O le osiga o taulaga i totonu o Isaraelu e tasi lava le ituaiga e latou te osia taulaga, na o le ituaiga o Sa Levi. Tagata tonu ia ua tofia faapitoa e le Atua e latou te osiina taulaga i totonu o Isaraelu. O Saulo, e mai le ituaiga o Peniamina, e le mai le ituaiga o Levi. A o lea la ua tupu le mea i le taimi lea ua toatele le osofaiga a Filisitia, ma o lea ua o ia le autau a Isaraelu, a lea ua manatu ai ia Saulo. O lo o ia te ia le malosiaga i lona tulaga faatupu na te osia ai le taulaga. Na ua foliga mai ai ua manatu lava ia Saulo ia, afai e avea ia ma tupu o Isaraelu, ua mafai foi ona avea ia ma ositaulaga. Lea la ua sau ia Samuelu o le ositaulaga, o le tagata na tupuga mai Sa Levi. Ma o le tagata na filifilia faapitoa e le Atua e fai ma ositaulaga ia Isaraelu. A lea ua sau, o lea ua osi e le tupu le taulaga. Le iloa e le tupu ona tausi le va feagai. Ua le gata ai ina ia foua le va feagai ai ma le ositaulaga o Samuelu, a ua na foua ai foi le va feagai ma le Atua o ia e ona tofiga. Lea la e fai ai le upu lea Samuelu ia Saulo. Tuavalea le mea lena ua e faia, auā ua e solia le poloaiga a le Atua. Lea la ua, lea la ua avea ona vaivaiga ia ma lona manatu faamaualuga lea, ma lona lē amanaia o isi tagata, ma mea ua na faia ai foi ma faaiuga sese. Faatoa sese lava le faaiuga lea ua fai. O le aso lona fitu lea sa fai ai le faatonuga a Samuelu ia Saulo, o le aso fitu e ta te feiloai ai i Kilikala. A o lea e le i uma le aso fitu, a o lea ua osi e, e Saulo le taulaga. Ae le o ia se ositaulaga. E le tala i le tupu foi lea o Nebukanesa. Le tala i le tupu lea o Nebukanesa ina ua ina ua uma lona osofaia o, o Iuta. Ia ma ua fealuai le tamaloa i luga o le, o le maota o le tupu. Ia ona na faia ai lea o le faaupuga ia e le o Papelonia tele ai lenei na ou fausia i lou, lou malosi tele lava e taua ai lona igoa ma iloa ai foi lona mamalu. Tatou iloa le tala ia Nebukanesa ma le mea na fai e le Atua ia Nebukanesa ona o lona faamaualuga lea. Lea foi la e taua i i le tala lea na tatou faitauina, ia le faamatalaga a Samuelu na fai ia Saulo. Lea na fai mai ai ia, ia Samuelu ia Saulo, ua sailia e le Alii se tagata mona e tatau ma lona finagalo, ua poloai le Alii ia te ia e fai ma alii sili o lona nuu, auā ua e lē tausia le mea na poloai ai le Alii ia te oe. Aisea? A ua le iloa e, le iloa e Saulo ona fai le va feagai, ona le iloa tausi le va feagai o ia o le tupu o Samuelu o le ositaulaga. A o le isi mea ua atagia mai, e, e, e le gata ina, ina fao malo le tagata lea o, o Saulo, ae e fao foi ma, ma soli tuaoi o tofiga o tagata. O lona tofiga o le tupu, e le o sona tofiga le osiga o le taulaga. Lona tofiga o ia o le tupu. Ae tusa lava pe tupu, e le o ia e faia la le taulaga. Tuu pea le taulaga ia e fai e le ositaulaga. Le gata ua soli e Saulo le faavae, ua uma ona faataatia e le Atua i tofiga. Ua uma ona tofi e le Atua i Samuelu o ia o le ositaulaga. Ua foi ona tofi e le Atua ia, ia Saulo o ia o le tupu o Isaraelu. E le, e le feaiaai mea ia e lua, e tusa ma le faataatiaga e le Atua o tofiga o tagata. A o lea la ua, ua manatu ia, ua manatu ia, ia Saulo a mea o lo o ia te ia le malosiaga e na te, na te faia ai mea e lua i le taimi e tasi. O le mai a faapena ia se taitaiga o se nuu, taitaiga o se aiga ma le taitaiga o se aulotu po o le taitaiga o se faigamalo, tele mea e afaina ai. Tele mea e afaina. E le gata ina tatou iloa i va o Malo ma taitai o Malo, a o lea foi tatou te iloa atu le ituaiga mea lena i le taitaiga o le Malo o Samoa. Mea o tagata e latou te le iloa ona tausi le va feagai o le isi tagata ma le isi tagata e tusa ma tofiga ua valaauina ai i latou. A ua manatu lava le tagata ia o lo o ia te ia le poto ma le atamai e na te taitaiina ai tagata uma i lona manatu ma lona mafaufauga. Ituaiga mea na tele ina malepe ai aiga. malepe ai atunuu. Ma o le mea lea lea ua, lea ua tauvaleaina e Samuelu iā Saulo. Saulo, ua matua valea le mea lena ua e faia. Auā ua e le iloa le va feagai o oe ma a'u. Ua e le iloa foi le va feagai o oe ma le Atua. Ua e solia le poloaiga a le Atua na tuuina atu ia te oe. Na faita lava e ono faavavau ia lau nofoaiga e tusa ma le finagalo o le Atua, ae ona ua e solia poloaiga a le Atua, o lea la ua toe sailia e le Atua se tagata e tatau ma lona finagalo. Ia, lea ua tatou iloa le mea na tupu ia Saulo. Tatou iloa foi le taimi na feoti ai ia Saulo ma lona atalii o Ionatana, ona o le le iloa e le tagata ona tausi le va feagai o ia ma le isi tagata, o ia foi ma le Atua. Aoaoga mulimuli o lo o atagia mai le tala lea. Ma o le vaivaiga foi lea o Saulo. Ma o le vaivaiga foi e ono palasi ai tatou. O le le iloa e Saulo faatali i le finagalo o le Atua. E le iloa e le iloa e Saulo onosai. Na te le iloa foi faatali se i fai pea le taimi o le Atua ona faatoa tupu lea o se mea. Lea ua avea le vaai atu i le autau toatele a Filisitia, o lea ua omai, o lea ua taape lana autau ma ua o lalafi solo. Lea la ua faatopetope ai e Saulo le faiga o le taulaga. Ua le faatali. Ua le onosai. A ua manatu a ia, fai i lona taimi. Fai e ia i lona taimi. Ia lea la ua faatopetope, faatopetope le faiga o le faiga taulaga. Ia ae uma ane o la ua toe taunuu atu lava Samuelu e le i uma le aso lona fitu. Lea la ua alu atu Samuelu ua se atoa mea ia ua tutupu. Aisea? Ua le maua le faatalitali. Ua le maua le faatalitali se i se i aumai pea le taimi o le Atua ia e fai ai mea. E i ai taimi e faapena ai tatou, tatou te mananao e faatopetope ia mea, tatou te mananao e toso mea i le mea la e i ai o tatou lagona. A o la e le i maua atoa le mea ma le taimi e tatau ona fai ai. Ou manatua le ou manatua lou taumafai i le amataga o le galuega ona ave i luma o le aulotu le faatuina o le aoga amata. Avatu i le isi tausaga. Ia ae fai mai tala a toeaiina, lau susuga i le feagaiga ua vave. Vave lena mea e te manao ai. Ia, ona toe toa foi lea o le mataupu lena. Atu i le tausaga lona lua, o le tali lava lena toeaiina o le aulotu. Malie lau susuga i le feagaiga e faateletelegese. Ia ona toe faateletelegese foi lea. Uma le tausaga lona tolu, o le mea lava e tasi. Fai atu foi, fai mai lava le aulotu, faateletelegese, maua lava lona taimi. Ia avatu le tausaga lona fa, ia fai mai loa le aulotu, ia ma toeaiina o le Ekalesia. Ia lea la ua manaia, lea ua manaia le taimi o lea ua matou malamalama atu i le mea la e te taumafai mai ai. Ia ona ioe loa lea o le aulotu. Lea la e na amata ai le faiga o le galuega e oo mai lava i le taimi nei o lo o sologa lelei pea. E i ai lava taimi o O a tatou faiga filifiliga tatou te naunau ai, masamo ai o tatou mafaufau, ia vave ia ona tupu se mea, vave ia ona fai se mea, ua tuai ona tupu. Ae i ai lava le taimi o le Atua ia. E i ai lava le taimi o le Atua mo tatou. O le a lava lou naunau e fai se mea, ae afai e le talafeagai ma le finagalo o le Atua, e le mafai ona tupu. Afai foi e tupu ona o lou naunau, e le lelei le mea o le a tupu mai. Aisea? Leaga e le o i ai le finagalo o le Atua. O le mea la lea lea na tupu ia Saulo ma lana faigamalo. Lea na fai ai le upu a Samuelu ia Saulo, o lenei e le tumau lou malo. Ua sailia e le Alii se tagata mo ona e tatau ma lona finagalo. Poloai le Alii ia te ia e fai ma alii o lona nuu, auā ua e le tausia le mea na poloai mai ai le Alii ia te oe. A oo ina toso mea ona o tatou manaoga, ia e mafai lava ona toso. Mafai lava ona tatou tosoa, ae le taunuu lelei. Ae a oo ina toso se mea ona o le finagalo o le Atua, tusa lava pe toatele le autau a Filisitia, ae fai lava e le Atua le mea e tusa ma lona finagalo. O a lava tofiga ua valaauina ai tatou, o a foi le maualuluga o mea e tuu i ai tatou, ae a tatou le iloa ona tausi le va lea, le va feagai, le va fealoaloai, le ava fatafata, e fai ai mea mo le gasologa o le finagalo o le Atua. A tatou le iloa foi ona fai mea faatalitali i le Atua ma Lona finagalo, ina ia fai ai mea ia lelei ia tusa ma Lona finagalo. E le gata ina aveesea mamalu mai ai tatou, a o le a aveesea foi avanoa na finagalo ai le Atua mo tatou. Tofu uma lava tatou ma valaauina. So o se valaauina foi e amanaia e le Atua, so o se mea ua foaina mai e le Atua mo tatou. Ae afai e te le amanaia le isi tagata ona ua e manatu ua sili atu lou iloa ma lou poto ma lou atamai, e i ai la le talitonuga o i ina e faoa ai. Faoa le tofa ma le faautautaga, e faoa foi le faaiuga lelei e tatau ona fai, faoa foi ma mamalu ma mea ua saunia e le Atua mo tatou. Ae a tatou o ma le loto maualalo e fai Lona finagalo ma lo tatou valaauina ina ia fai pea e tusa ma le finagalo o le Atua, o i ina tatou te manumalo ai. E o tatou tatalo. Matou faalogologo i lou fetalai mai, ma ua e faailoa foi ia i matou o matou vaivaiga ma o matou faaletonu, ma mea e afaina ai o matou ola valaauina ma tofiga ua e tofia ai matou. A ua e aoao mai ia i matou ina ia o matou loa ona tausi lo matou va feagai ai, ia matou iloa ona faatino le feavatai, ia matou iloa ona amanaia e le tasi le isi, ina ia matou galulue faatasi e fai lou finagalo ma sou viiga. Ia aoao mai pea i matou, ia matou iloa lou finagalo ma matou savavali ai. Aua ua matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene.